Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Фыццаджыдӕр ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад. Хъайтарты уынджы аварион хӕдзары тыххӕй президент ауагъта оперативон ӕмбырд. Бӕрзонд кодтой сӕ дӕсныйад. Ахуыртӕ уагъд ӕрцыд Хъахъхъӕнынады министрады танкисттӕн. Алайнаг епархийы дингӕнджытӕ ӕрыздӕхтысты Хъырымӕй. Къуырийы размӕ уыдон нӕ рагфыдӕлтӕ Аланты бӕстӕм ацыдысты хадзы. 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы тынг бахъыгдард Цхинвалы Хъайтарты уынджы 108 бирӕуӕладзыгон хӕдзар дӕр. Цӕрджыты куырдиаты фӕдыл президент Тыбылты Леонид сарӕзта оперативон ӕмбырд. Уый фӕдыл у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Ӕмбырды райдианы паддзахады сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, абон райсом фембӕлд Хъайтарты уынджы 108 бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытимӕ. Ацы бӕстыхай тынг бахъыгдард 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы. Райсомӕй фембӕлд уыдис Хъайтарты уынгыл 108 хӕдзары цӕрджытимӕ. Мӕхӕдӕгӕй зонут, алчидӕр зоны, хӕсы хӕдзар 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы тынг ӕфхӕрд кӕй баййӕфта, ӕхстыты бын кӕй уыдис. Ӕвсы рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ бирӕ хӕттыты ӕрцыдысты хицауадӕй, хицӕн-ӕхицӕн организацитӕ, подрядон организацитӕ, кӕцытӕ иу цыдӕр куыстытӕ бакодтой. Уыдис 2009, 2010 азты. Зӕй мӕхӕдӕг хъуыды кӕнын, ацы хӕдзарӕн йӕ агъуыстӕ ивд кӕй ӕрцыдис, иу хатт нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ хатт афтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ кӕй нӕ хъӕуы, бирӕ ӕхца хардз ӕрцыдис, хардз, фӕлӕ уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕ, куыд уынӕм абон, афтӕ ӕвӕццӕгӕн раст пайдагонд не рцыдысты. Хӕдзар нарӕзт у, адӕм тыхсынц. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад йӕ хъус дары ацы фарстмӕ ӕмӕ йӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодта, уымӕн ӕмӕ бӕстыхай дзӕвгар проблемӕтӕ аразы цӕрджытӕн, сӕ ӕдасдзинадӕн ӕмӕ ӕппӕт фарстытӕ дӕр скъуыддзаг кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Октябры мӕйы махмӕ уыдзӕнис радон рабадт МПК-йӕн ам Цхинвалы. Ӕмӕ хӕусы радон рабадты кӕй ноджыдӕр хӕссы фарсты уӕрдӕссӕуджынис, цӕмӕй агурӕм фӕрӕзтӕ, кӕцы фӕрӕзтӕ бахъавдзысты, цӕмӕй асхӕзӕр арӕзта сӕ афтӕ, цӕмӕй чи сӕ уыдон тасдзинад ма фсӕрой. Арӕзтады министр Зӕгъойты Эдуард куыд банысан кодта, афтӕмӕй 2009 азӕй фӕстӕмӕ хӕдзар капиталонӕй сцалцӕг кӕнын ӕмӕ йын йӕ агъуыст раивыны тыххӕй рахицӕнгонд ӕрцыд дзӕвгар финансон фӕрӕзтӕ, кӕцытӕ рационалон ӕгъдауӕй хардзгонд не рцыдысты. Вы правильно говорите, что на это здание, начиная с 2009 года, были затрачены значительные материальные средства, которые пошли на капремонт кровли, на замену кровли, на ремонт части квартир. Ну, наверное, не совсем правильный подход был в то время, потому что надо было системно подойти к этому вопросу и начать с обследования и при необходимости с ремонта конструкции здания, а потом уже подходить к непосредственно капитальному ремонту квартиры и так далее. И поэтому сегодня сложилась такая ситуация, когда вроде бы внешне, внутри часть квартиры отремонтирована, а конструкции, они частью повреждены, частью в неработоспособном состоянии. Вы правильно сказали, что это вызывает беспокойство жителей, которые там живут. Зӕгъойты Эдуард ма банысан кодта, зӕгъгӕ, президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бӕстыхайы уавӕры фӕдыл бацӕттӕгонд ӕрцыд техникон хыгъд, кӕцыйы банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, конструкцитӕ бӕззынц дарддӕр эксплуатацийӕн, фӕлӕ уыдонӕн сӕ иу хай бахъыгдард ӕмӕ сӕ хъӕуы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Мы, по вашему, опять же, поручению поставили в свое время эти вопросы перед российской частью межправительственной комиссии. И на последнем заседании межправкомиссии в протоколе было записано, что к следующему заседанию, как вы говорите, которое будет в городе Цхинвал проходить, мы должны провести определенную работу совместно с Министерством Северного Кавказа и дать предложение по составлению проекта. Только тогда мы сможем знать, какую сумму нам необходимо будет выделить на эту реконструкцию здания. Изыскать, да. И после этого уже конкретно искать источник финансирования и ставить вопрос перед российской частью Комиссии. Ӕмбырды кӕронмӕ Тыбылты Леонид ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, ацы проблемӕ аиварс кӕныны ахсджиагдзинад ӕмӕ арӕзтады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕхи лӕмбынӕгӕй бацӕттӕ кӕной ӕхсӕнхицауадон къамисы радон рабадтмӕ, зӕгъгӕ, республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ иунӕг куырдиат дӕр ӕнӕхъусдардӕй хъуамӕ ма баззайа, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Гӕззаты Еленӕ, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕн ахуыртӕ уагъд фӕцӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хӕстон фӕдыздӕхӕны. Ныр та ахуыртӕ уагъд цыдысты танкисттӕн. Уыдон фыццаг рады архайдтой ӕфсӕддон машинӕтӕ ӕмӕ танктӕ сгарын. Ахуырты фӕстиуджытимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады танкон дӕлхайы сӕрмагонд скондӕн ӕфсӕддон цӕттӕдзинады нывӕзтмӕ гӕсгӕ уагъд цыдысты ахуыртӕ хӕстон машинӕ сгарынӕй. Сӕ нысан у хӕстон машинӕтӕ ӕмӕ танктӕ ӕфсӕддонтӕ куыд сгарынц, уый сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын сӕ цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Ӕфсӕддонтӕн уал развӕлгъау батальоны командакӕнынад ауагъта инструктаж. Танковый взвод мотострелкового батальона выполняет одиночное вождение. Подготовка на полигон Тарская. Через пару дней на полигон Тарская будет проходиться сборы танкового взвода. И преждевременно подготавливаем личный состав для хорошего проведения сбора. Механиктӕ сгарджытӕ хӕс кодтой фӕлтӕрӕнтӕ ӕрдзон ӕмӕ хиарӕзындзинӕдты сӕртыл танктӕ сгарынӕй. Ахуырты рӕстӕджы ма ӕххӕст кодтой ахуырадон фӕлтӕрӕн дӕр. Фӕздӕджы мидӕг ахизын, кӕцыйӕ пайда кӕнынц дӕлхӕйттӕ маневртӕ аразыны рӕстӕджы. Личный состав танкового взвода подготовлен хорошо. Есть военнослужащие, которые новобранцы. Они вот сейчас учатся вождению. А военнослужащие контрактной службы, они подготовлены очень хорошо. Ни разу они уже были на полигон Тарская и стреляли, и хорошо водили. На каждый раз вот по боевой подготовке проводим занятия по вождению на танках. Хъахъхъӕнынады министрад нывӕзтмӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ахуыртӕ ауадзы хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Ахуыртӕ уадзыны бындур фыццаджыдӕр баст у, цӕмӕй тыхон дӕлхӕйттӕ хӕстон ӕгъдауӕй ӕппынӕдзухӕй кӕй хъуамӕ уой цӕттӕ ӕмӕ сӕ разылӕууӕг хӕстӕ кӕй хъуамӕ хӕст кӕной ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Ахуыртӕ уагъд цыдысты техникӕйы ӕдасдзинад хъахъхъӕнгӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты фистӕг ӕфсӕдты хӕстон машинӕ сгарыны курсы карз домындзинӕдтӕм гӕсгӕ. Плиты Яна, Кокойты Александр, информацион рауагъдабон. Цхинвалы цӕгатфарсырдыгӕй цӕрӕг адӕм тыхсынц, горӕты бырондон сӕм ӕввахс кӕй у, уымӕй. Бырӕттӕ арӕх судзынц ӕмӕ хӕдзӕрттӕм цӕуы йӕ тӕф. Ацы бырондон йӕ рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд рӕстӕгмӕ, фӕлӕ нырма дӕр ӕндӕр ранмӕ хаст не рцыд. Цхинвалы цӕгатхайы цы рӕстӕгмӕ бырондон арӕзт ӕрцыд, уымӕн кӕд йӕ куысты ӕмгъуыд афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы онг уыд ӕмӕ йӕ эксплуатацийы рӕстӕг дӕр фӕцис, уӕддӕр ма ныры онг дӕр у иунӕг ахӕм бынат, цы ранмӕ ласт цӕуы бырон. Бырондон ис горӕт Цхинвалмӕ хӕстӕг БАМ, Мӕскуыйаг ӕмӕ Цӕгаттаг микрорайонты хӕдфарсмӕ. Рӕстӕгмӕ бырондон арӕх фӕсудзы ӕмӕ йе нуд ӕмӕ сыгъды сымаг кӕлы хӕдзӕрттӕм. Иуыл тынгдӕр та цӕрджыты хъыгдары ӕхсӕвыгӕтты. БАМы микрорайон у, бирӕ адӕм кӕм цӕры, уыдонӕй сӕ иу. Бирӕ дзы ис сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ августы тӕвд рӕстӕджы ам тынгдӕр фӕтыхсынц бырондонӕй цы тӕф фӕцӕуы, уымӕй. Хъыгдар фӕздӕг сонгойӕгты ссӕуы, нӕдӕр сывӕллоны рахизын кӕнджынӕ нӕдӕр дӕ дорбо кӕнджынӕ ходук кӕнӕмӕ, нӕдӕр дӕ пысуловгъдӕй ныууадджынӕ сымаг нывӕнч, ма сӕхъуымӕ нагӕй ныхсой. Ма джикатисты гӕнӕн иуӕдынӕй сорозатӕй тошыу. Мохтар одамыста, Мохтар Шариффенди, воздух нынаттаро, воздух, по-моему, норга иу кӕмӕндӕр. Ну, одам илдар аллергични тастма хсаветаф модимо мходегве. Свата вообще. Ме ухасат искада мендер гӕнӕнджынӕй. Дортар йохасат искуе реварат искуин бонджат искуин сорат минут наконец-то. Брондоны бынат ахӕссын хъӕуы ӕндӕр бынатмӕ. Ацы хъуыддагыл иумӕ дыууӕ хатт нӕ дзырдтой горӕты администрацийы дӕр, фӕлӕ кӕдӕм ахӕссой, ахӕм ӕмбӕлон бынат нӕ арынц. Уый ӕмрӕстӕджы та брондон йемыдзаг у быронӕй. Ӕрвылбон дӕр ам быроны консервацийы фӕдыл кусынц хӕрзарӕзтады управленийы кусджытӕ ӕмӕ нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ бырон фӕбынӕй кӕныны куыстытӕ хъуамӕ конд фӕуой мӕйы мгъуыдмӕ. Хъуыддаг у, просто хъӕуы йӕ бынат фӕивын. Бауыл кусын горӕты администрацийӕ дӕр. Мӕн ӕвӕццӕгӕн ссардзысты ӕндӕр бынат. Просто уже горӕт гӕрмидӕмӕ сӕвӕрдта. Считай, что почти консервация кӕнӕм. Дӕллаг форсола иуылдӕр ӕхгӕд у. Тоже дживӕстӕджы бӕлӕстӕ дӕр ныссагътам. Мӕнӕ уӕллаг форсмӕ хай дӕр ӕхгӕнӕм. Нымай ӕхгӕнгӕ кӕнӕм, мӕ куыд ӕхгӕнӕм, нӕ афтӕ конечно мусор ласдзысты. Мӕнӕ бынат дӕр ссардзысты. Машинӕтӕ кусынц дыууӕ КамАЗы, эскаватор, погрузчик, эсто, ола Белорус. Знон дӕр знонджы гыццылмӕ ссӕудис, мӕ знонджы фылдӕр дӕр уыдысты. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ацы бырондон фӕсудзы. Уый сыхгӕныны ныфс иумӕ дыууӕ хатт нӕ бавӕрдтой мыййаг. Ныр дӕр та нӕ исӕн къорд бафӕлвӕрдта нӕ фарстӕн ӕмбӕлон ӕмӕ раст дзуапп райсыныл. Цардуагон бырон калын ног бынат ссарыны фӕдыл. Фӕлӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы нӕ бон не ссис горӕты администрацийы къухдариуӕгадӕй дзуапп райсын. Нырмал та цалынмӕ чиновникты быцӕудзинад дарддӕр кӕны, уӕдмӕ бырондоны смагӕй чи тыхсы, уыцы адӕмы нӕразыдзинад кӕны карздӕр. Гӕззаты Елена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Куыстуарзаг адӕймагӕн хорз ӕнтыстытӕ вӕййы, уый йӕхи дӕнцӕгыл ӕвдисы Икъортӕй цӕрӕг Хъазиты Тенгиз. Уый фӕнды йӕ фермерон хӕдзарад райтынг кӕнын, фӕлӕ йын ис проблемӕтӕ. Фермеримӕ фембӕлд нӕуӕдзхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ацы аз Хъазиты Тенгиз йӕ фермерон хӕдзарады байтыдта 17 гектары хъӕбӕрхор ӕмӕ 13 гектары та мӕнӕу. Уый Цхинвалы районы Игортайы хъӕуы арендӕйы райста 5 гектары онг зӕхх. Йӕхӕдӕг дӕр у бынӕттон цӕрӕг ӕмӕ сфӕнд кодта зӕрыстон быдырты ӕфсирон культурӕтӕ ӕркӕнын. Ссыгъдӕг кодта зӕронд дыргъдӕттӕ хус бӕлӕстӕй ӕмӕ сӕ байтыдта. Сӕрхӕдӕстӕ райстон 2008 азы. Вот хӕст райстам. Видимо, запущенник кӕм дыргътӕ уыди, кӕм садтӕ уыди, зӕрӕдтӕ. Скалдтам сӕ, ныссыгъдӕг сӕ кодтам, бакуыстам. Уӕддӕр ма сӕ урожай нӕми, алцыдӕр нӕми, куы фесӕфы, куы акалӕм, куы бамбийы. Кӕм хӕстӕ райстам, кӕм цыдӕртӕ, кӕм цыдӕртӕ. Кӕм хиӕттӕ бакуыстысты, кӕм лӕппутӕм, гӕрттӕм, бӕлтӕм. Зӕххытӕ йӕ къухы сты ныр 8 азы дӕргъы, фӕлӕ гуыст нӕ баззайынц. Ӕрвылаз дӕр Тенгиз архайы, цӕмӕй хъӕздыг тыллӕг райса. Ацы аз дӕр та 30 гектары зӕххы фадыджы фермер байтыдта 10 тоннӕйы ӕфсирон культурӕтӕ. Хъыгагӕн, ӕфснайӕн техникӕ афоныл кӕй нӕ бахӕццӕ, уымӕ гӕсгӕ тыллӕгӕн йе рдӕг фесӕфдзӕнис. Йе фснайыны афонӕй кӕй ахастой тыххӕй, зӕгъы фермер. Дӕлӕмӕ не рохтам, нӕ бон цы уыди, уый сарӕзтам. Бынут нӕ фадӕттӕ федтат. Дарддӕр та хицауады кӕйдӕр зӕгъдӕ хъӕуы, нырма помощь никӕцы ницы уыны. Мӕ ацы сервиты тракторимӕ нӕхъӕн хъӕуы фаг нӕ кӕны. Нӕ кӕрӕдзи хъӕуы спортӕн рауайын байдайы тыххӕй дӕр. Ахӕм положение стӕм, кӕд хицауады не бон, гыццыл хъус ӕрдарой, ӕркӕсой. Хъӕуын хӕдзарады министрадӕн комбайтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, ууыл мах фыццаг хатт нӕ дзурӕм. Ацы фермермӕн комбайн нырма абон бахӕццӕ, кӕд йӕ кӕрдыны рӕстӕг раджы аивгъуыдта, уӕддӕр. Цӕмӕй нӕхи бынӕттон продукци дӕттӕм, уый тыххӕй хъӕуы фермерон хӕдзарадты фарсмӕ балӕууын. Фермер йӕхи амӕлттӕй бӕргӕ архайы, фӕлӕ йӕ фадӕттӕ сты къуындӕг. Цӕмӕй тыллӕг ӕнӕхъуаджы ма сӕфа, уымӕ гӕсгӕ скодта хуыты фермӕ дӕр. Ныридӕгӕн ӕдхъыбылтӕ сӕ нымӕц хӕццӕ кӕны 100 фылдӕрмӕ. Куы мын иу сӕфти, уӕд ӕз фӕкодтон, калгӕ дӕр дзы бирӕ кодтон ӕз. Дӕргӕ нӕ уыди, балхӕдтон 5 хъыбылы сӕрӕй. Дыууӕ хъугы нӕхимӕ уыди, мӕ фыды хуымӕм сӕвӕрдта. Уырдыгӕй хуытӕ дӕр мӕ федтат мӕ. Фылдӕр хъуамӕ уыдаиккой, фӕлӕ сӕфгӕ дӕр дзы бирӕ фӕци. Федтат, нӕй дзы, уымӕ хъуамӕ железный уахгӕдӕй алцыдӕр фӕлӕ. Нӕй. Материал дам хъуамӕ цыдӕр дам саразай капитан ӕмӕ. Уӕд цондӕр сӕ кусын дӕр. Сӕ химикат нӕ натуральный дзидза уыдзӕн, цы уыдзӕн дӕр нӕхи районмӕ, кӕнӕ базармӕ дӕр, кӕнӕ исты фӕкӕнын хъӕуы, цӕуыл кусы адӕймаг. Ис ма йӕм 8 хъуджы ӕмӕ 5 рӕуӕды. Цы чысыл пресгӕнӕн трактор балхӕдта, уымӕй фермер кусы йӕхицӕн дӕр ӕмӕ ма йӕм чи бахаты, уыдонӕн дӕр. Фӕлӕ бирӕ хатт холлаг дӕр баззайы ӕнӕпайдагондӕй ӕмӕ уый дӕр фесӕфы. Иу ныхасӕй Икъортайы фермерон хӕдзарады хицау тыхсы, цӕмӕй та йе ркӕнгӕ тыллӕг ӕнӕпайда ма фӕуа. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Къуыри размӕ Алайнаг епархийы дингӕнджытӕ хадзы ацыдысты Хъырыммӕ. Уыдон азылдысты ӕмӕ федтой нӕ фыдӕлты цӕрӕнбынӕттӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Дзуары цыды хайад райстой Уӕрӕсейы ирон диаспораты минӕвӕртты дӕр. Хъырымы Симӕ уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Дзуары цыд уагъд ӕрцыд президент Тыбылты Леониды ӕххуысӕй. Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй фарс та балц сорганизаци кодтой Мӕскуыйы ирон ӕхсӕнад ӕмӕ ӕхсӕнадон змӕлд Сӕрмӕттӕ. Балцы нысан уыд ирон адӕмы монон иудзинад фидардӕр кӕнын, аланты культурӕ ӕмӕ истори, афтӕ ма Уӕрӕсейы паддзахады чырыстон дин ӕрфидар кӕныны хъуыддаджы цы хайад райстой, уыдӕтты фӕдыл информаци парахат кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн интеграцион процесстӕ фӕарфдӕр кӕнын. Дзуары цыды хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой Хъырымы алайнаг цыртдзӕвӕнтӕ ӕмӕ сыгъдӕг бынӕттӕ. Бахчисарайаг нӕлгоймӕгты моладзандоны алайнаг епархийы дингӕнджытӕ службӕ ауагътой хадзы ацыды нысанӕн. Афтӕ ма бакуывтой алайнаг нӕлгоймӕгты моладзандоны, цыран сывӕрдтой барельеф Фиагдоны алайнаг моладзандоны нывтимӕ ӕмӕ йыл саргъуыдтой. Бахчисараймӕ ӕввахс уӕлвонг бынаты уыд аланты цӕрӕн бынат. Бирӕ ӕнусты размӕ хам цардысты нӕ фыдӕлтӕ, фӕстӕдӕр сӕм ӕрбаиу сты бердзенӕгтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр алантӕ уыдысты фылдӕр. Ныр ацы бынаты цӕрынц тӕтӕр. Дзуары цыды хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой сӕ фыдӕлты историон бынӕттӕ ӕмӕ бакуывтой, чи фӕмард, уыдоны рухс ном арыны нысанӕн. Ноджыдӕр кувӕм Хуыцауы цагъарты, нӕ фыдӕлтӕ аланты удӕнцой райсыны тыххӕй ӕмӕ сын барстгонд фӕуой сӕ барӕй ӕмӕ ӕнӕбарӕй раконд тӕригъӕдтӕ. Ахӕм стыр символикон мадзӕлттӕ ӕнгомдӕр кӕнынц, дунейы алы къуымты чи цӕры, уыцы ирӕтты. Дзуары цыд Алайнаг дзуары хайад райстой Мӕскуыйӕ, Санкт-Петербургӕй, Лабӕйӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Мӕн ахӕм хъуыддӕгтӕ, ахӕм мадзӕлттӕ адӕммӕ иу кӕнынц, ирон адӕмы. Сын нӕ фаг кӕны, уый мӕнӕ ахӕм ис, ӕмӕ ирон адӕм ӕргомдӕр кӕрӕдзимӕ слӕууой. Мӕ сӕмӕйдӕйддӕр нӕ разы сы фарстатӕ лӕууы, ӕви фарстатӕн чонӕй дӕр скъуыддзаг кӕнӕм. Мӕнӕ ахӕм мадзал у. Мӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ йӕ фӕдыл джинуджындӕртӕ дӕр. Афтӕмӕй куыддӕриддӕр загъд уыди, фӕнды цӕмӕй алы аз дӕр арӕзт ӕрцӕуа мӕ ныфсимӕ, азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм тымбыл кӕнджини ахӕм мадзӕлттыл. Это, можно сказать, веховое событие, потому что пришла идея людям из диаспоры приехать на родину предков. Просто то сейчас, что очень не хватает для осетин, это именно консолидация. У нас очень большой потенциал нам переданный нашими благородными великими предками, но вся проблема в том, что нужна консолидация. И вот этот, как такое символическое событие, что мы собрались и пришли на святые места помолиться, послужили панихиду. Это приятно осознавать, что много-много веков назад здесь также православные священники осетинские из Аланской епархии служили, наши предшественники, и эту традицию нельзя терять. Просто мы должны знать, кто мы и откуда. Нам надо духовно осетинам объединяться. То, что сегодня мы такой крестный ход сделали, это, конечно, очень масштабный проект, и хочу, чтобы это был ежегодным, и побольше осетин, придя, чтобы мы объединялись и, конечно, посещали. Мы не все успели посетить, но то, что сегодня я в Крыму, в Симферополе, на родине наших предков, Алан, это большое историческое событие для нашей Алании, Осетии. Хъырымы горӕттӕ Севастополь, Судак, Феодоси, Керчь, Бахчисарай ӕмӕ Ялтайы ис астӕуккаг ӕнусты алайнаг уӕлмӕрдтӕ. Ялтайы дзуары цыды хайадисджытӕ сӕвӕрдтой кувӕн дзуар ахӕм фыстимӕ: Нӕ фыдӕлтӕ, рухсаг ут. В Ялте вот на этом месте очень много захоронений. Здесь вот недалеко, метров 100, наверное, есть захоронения осетин. Очень много, очень. Так что если что-то начинать, можно это смело начинать. И этот крест только не здесь в одном месте, в единственном месте надо ставить, а ставить надо даже часовеньки, где вот наши захоронения, вот какие города пришли, можно сказать, по всему Крыму. Дзуары цыд Алайнаг дзуары хайадисджытӕ ма бабӕрӕг кодтой Севастополы Сапун хохы. Ам Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы фӕмард сты ирон бӕгъатыртӕ. Уыдонӕн сӕ нӕмттӕ сӕнусонгонд ӕрцыдысты мемориалон цыртытыл. Хуссар Ирыстоны делегацийы уӕнгтӕ ма дидинтӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты знаджы къухӕй цы ирон зынгхуыст хъӕбултӕ фӕмард сты Севастополь хъахъхъӕнгӕйӕ, уыдонӕн. Кочиев, Кисаев, которые также сражаясь отважно, они запечатлены здесь в числе героев Советского Союза, защищавших Севастополь. Мы приехали сюда для того, чтобы почтить их память. Цыдысты ӕмӕ крестный ход кодтой, ӕмӕ фӕхабар кодтой, ӕмӕ мах дӕр семӕ ӕрбацыдыстӕм. Мах стӕм Лабӕйӕ, Къостайы хъӕуӕй. Ӕмӕ ацы зӕххыты махӕй дӕр бирӕтӕ сӕ цард радтой. Мах дӕр абони ардӕм ӕрбацыдыстӕм, сын рухсаг зӕгъын. Ӕмӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтам, кӕд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ цы бӕсты стут, бӕсты хорзӕхтӕ цӕугӕ. Мах нӕ фыдӕлты хӕзнатӕ нӕхӕдӕг уӕлӕмӕ куы нӕ исӕм, мӕ сӕ фыццаджыдӕр нӕхӕдӕг куы нӕ зонӕм, мӕ сӕ куы нӕ дзурӕм дарддӕр нӕ кӕстӕртӕн, нӕ адӕмӕн, уӕд иннӕ адӕмты кӕй цӕмӕ хъӕуынц уыдон. Мӕ ацы бонты кӕмыты уыдыстӕм, мах ам нӕ Хъырымы, уӕлӕ Аланты зӕххыл дӕр, уӕле хохыл, уым цы диссӕгтӕ, уым цы диссӕгтӕ федтам знон, нӕ фыдӕлтӕ ӕмӕ сӕм лӕбурынц иннӕ адӕмтӕ, мах уыдысты, мах сты, зӕгъгӕ. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, знон ӕз уым гидтӕн дӕр, семӕ схылдӕн. Цӕуыннӕ дзурут адӕмӕн, туристтӕн ӕй цӕуыннӕ дзурут, адон кӕй хӕзнатӕ сты, ам чи уыдис 2000 азы размӕ, уый цӕуыннӕ дзурут? Мӕ дам, ӕвӕццӕгӕн ды ирон дӕ, мӕ зӕгъын, о, о, ирон дӕн, о. Зонгӕ та иууылдӕр кӕнынц, что аланты хабӕрттӕ сты иууылдӕр уыдон, мӕ мах стӕм уыдонӕн сӕ баззайӕггӕгтӕ абоны бон. Германийы ам цы хабӕрттӕ ӕрцыдис, ам уыртӕ герой ис. Ӕмӕ рухсаг уӕд. Дзуары цыды хайадисджытӕй алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта Хъырыммӕ ӕрцӕуын ӕмӕ нӕ фыдӕлты рагон бынӕттӕ бабӕрӕг кӕнын. Фыд Яков бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕ ӕмӕ дзуары цыд Алайнаг дзуары хайадисджытӕн. Леонид Харитонович кӕсы нын баххуыс кодта хордӕм ӕрцӕуын. Кӕсы нын дыууӕ ныхасӕй бамбӕрста, кӕдӕм цӕуӕм. Дыууӕ ныхасӕй бамбӕрста, цы ӕгъдау кӕнӕм. Мӕ загъта, зырддӕрджынӕй. Нырма дзӕбӕх бацӕттӕ кӕнут, Ирыстон ма фӕхудинаг кӕнут, ныццӕут, мӕ сымбӕлы, уымӕй та ам ӕз фӕкӕсдзӕн, мӕнӕ фӕкасти. Фӕнды мӕ зӕгъын, ацы хъуыды кӕй зӕрдӕйы сывзӕрди мӕ йӕ чи райдыдта рагӕй фӕстӕмӕ аразын, уый дӕр нӕ ӕмбӕстон Кӕркуысты Джамбул ӕмӕ Уанеты Хсар, кӕдон фӕрӕзтӕ рахицӕн кодтой. Немӕ Джамбул рацыдис, ӕркодта адӕмы Москвайӕ, Лабӕйӕ, Черкесияйӕ, Санкт-Петербургӕй. Мӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ прокурорӕн, кӕсы ӕмӕ нӕ МВД хистӕрӕн. Кӕсы нын рахицӕн кодтой, транспорт нын рахицӕн кодтой. Стыр бузныг телевиденийӕн. Дзуары цыды хайадисджытӕ загътой, зӕгъгӕ сӕ ныфс ис ӕмӕ хадзы цыд кӕй суыдзӕн ӕрвылазон. Уымӕн ӕмӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ зона, нӕ фыдӕлтӕ цы бынӕтты цардысты, уый, стӕй сӕ хъӕздыг культурӕ, истори ӕмӕ традицитӕ. Оттаты Алена, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.